Damdamag Radio Sagada. Naimbag man rin apo nga aldaw kat sumangbay daytoy panangibingay tayo iti damdamag para iti midday edition ti Radyo Sagada News. Kat nga para iti headlines dagiti damdamag tayo iti pagilian, petisyon para iti mano-mano a panagbilang iti eleksyon inbeleng ti Korte Suprema. Nalalawa nga power outages iti Luzon ken Visayas ipaimimbestigar ti Department of Energy. Ken upat nga tanggol kalikasan naarestar iti silent protest iti umuna nga aldaw ti ASEAN Summit sa Cebu. Para iti ulo dagiti damdamag iti rehiyon ti Cordillera ken damdamag lokal o plan bantay recruitment in papigsa ti Department of Migrant Workers Cordillera kontra kadagiti bogus nga trabaho sadyay abroad. Turismo ijay Baguio agtaltalinaed nakapsot. Department of Health Cordillera nang ipanawagan iti agkay sa panag-aksyon kontra iti stigma ti human immunodeficiency virus. Panagusar iti CBMS data nakiddaw kadagiti lokal a gobyerno para iti mas epektibo nga serbisyo ken programa. Department of Agriculture ken Agri Coordinators nagtaripnong para iti panangpapigsa iti programa iti 2026 to 2027 ditoy Montañosa. Sa diwa nateng manipod iti tadyan na iwaras kadagiti barangay ken institusyon ijay bontok. Inflation rate para kadagiti low-income households ditoy Mountain Province dimanon iti 10.2% iti napalabas a bulan ti Abril. Parang surot iti labor standards iti probinsya banbantayan na ti Department of Labor and Employment. Kan nabuntog ti voter registration iti Sagada. COMELEC nagpalagip kadagiti botante. Kat nga rod para iti detalye dagiti damdamag. Dito'y pagilian na imbasura ti Supreme Court ti petisyon amang pangpanggep nga obligaran. Ti COMELEC amang ipatungpal iti manual vote counting kagidan ti automated elections. Iti desisyon ti Korte Suprema inlawlawag na saan nga mandatory iti sidong ti Republic Act 9369 wenno iti automated election law ti mano-mano a panagbilang iti kada presinto. May bagbaga panggap ti linteg nga aramidan a moderno natalged ken transparent ti panagbutos. Kastapay a kasayan ti human intervention akadawyan a pagtataudan ti panagsaor. Inyo nay unay pa iti Supreme Court nga adda ti makaanay nga safeguards iti automated system. Akas iti election receipt, digital signatures, kan random manual audits tapno bantayan ti integridad ti butos. Nagwarning pa iti korte at ipanagiddan ti manual kan automated counting ket mangipay iti nakaro a panakaitantan wenno posible pay ang mangilukat iti ruangan ti manipulasyon. Iti sa Baliadamag National, inbili ni Energy Secretary Sharon Garin, tinaununag nga investigasyon, mainig iti agsasaruno nga transmission line trippings. Akanayon ang mangipay iti nalalawa nga brownout iti Luzon. Pinakaron pa'y dayto iti krisis iti kuryente sa rehiyon ti Visayas. Binagaan ni Garin ti Grid Reliability Task Force akitaan tinapasamak nga aberya. Idi Mayo 13 iti duwa ang nagdadakkel nga 500 kilovolt transmission lines ti NGCP. Mangititdan iti 10.2% ti supply iti Luzon. Gapu iti insidente napukawan iti nasurok 2,400 gasot nga megawatts ti natural gas capacity ti Luzon grid. Rason tapno agkakoneksyon dagiti planta ti Ilijan ken Excellent Energy Resources ken malapdan ti panag-akar ti kuryente paturong iti rehiyon ti Visayas. Nagresulta dayto iti panakaipasidong ti Luzon iti red ken yellow alert kalpasan nga dumanon iti peak demand asa nga 10 na 3,000 nga megawatts. Bayat asa nga 10 ken 2,000 nga megawatts laeng ti kaya nga isupply ti rehiyon.
Iti may sapay damag iti pagilian arestado ti upat nga environmental defenders manipod iti grupo nga Greenpeace Philippines kalpasanda ang mangyaramid iti silent protest iti panaglokati ASEAN Summit sa Jay Syudad ti Cebu. Sigun ka ni Greenpeace campaigner Marian Ledesma, hinarang kan binitbit dagiti pulis dagiti kakadwada kapu iti pananglabsing iti Batas Pambansa 880 wenno Public Assembly Act. Bayat dayto iti panangipanawagan ti grupo kadagiti leader iti Timog Silangang Asya a dagos nga aksyonan ti climate crisis. Partikular nga hirit ti grupo ti panangipasardeng iti fossil fuels, panagkasay iti produksyon ti single-use plastics, kan panangpasungbat kadagiti corporate polluters nang runa pay ta sa diwa pay laeng iti panunot. Ti trahedya sa Jay Binaliw Landfill, idi napalabas nga bulan ti Enero, anang pukaw iti biag ti 30 nga biag, kapu iti krisis iti basura. Numan pa inyo na unay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., iti nasao nga summit asaan nga dapat nga agsanggir ti pagilian iti fossil fuels, binabalaw dayto iti Greenpeace akas maysa nga kontradiksyon, no awan met ti makaanay a panagtignay. Nakaruar metten idi Mayo 9 ti upat nga rallyista kalpasanda nga agpiansa ijay Lapu-Lapu Police Station 2. Para iti detalye mat dagiti namdamag ditoy rehiyon ti Cordillera ken namdamag iti lokal. Inbalag ti Department of Migrant Workers wenno DMW Cordillera tinapetpet nga pakdaar kontra iti lumawlawa nga illegal recruitment ken human trafficking iti rehiyon. Kasaruno dayto iti kumpirmado a report ti peke nga job posters ken panakairuwar ti warrant of arrest maikontra kadagiti suspect nga mangyar-aramid iti panaglukluko. Sigon kani Attorney Riza Bukang, manipod iti Migrant Workers Protection Division, nakaro ita ti labor trafficking no sa dinno ti sumagbamano kadagiti biktima ket maipatpatulot kadagiti scam hub. Ti dadumamet ket mapagtrabaho a libre kadagiti lokal nga akomodasyon ka sa kunwari wenno agin-agin nga training. May naig ditoy ket nangilatang ti DMW Cordillera iti 5 nga red flags wenno warnings anasken abantayan dagiti aplikante. Umuna, ti dakkel unay a mayaw awis a sweldo nga too good to be true. May kadwa dagiti ahensya nga awanan iti lisensya wenno awanan iti aprobado nga job order iti DMW. Pangtalo, ti panagdawat iti pauna nga bayad wenno advance payment uray no awan ti napapirma wenno naipapirma a kontrata. May kaupa ti panangpapanaw kadagiti ag-abroad nga usarlaeng ti tourist visa imbis nga working visa, ken maikalima, panakitransaksyon iti ruwar ti opisyal nga opisina akas iti mall, restaurant, wenno iti online chat laeng. Pinalagi pa ni Attorney Bukang, ti publiko asaan nga agpaalilaw kadagiti napartak akari, ken kanayon nga i-verify ti lehitimo nga status dagiti ahensya iti opisyal nga website ti DMW. Ijemot syudad iti Baguio ket agtultuloy ang mapadpadasan ti nakaro a panagkapso ti lokal nga ekonomiya ken dagiti negosyo iti nasao a syudad. Napaliiw ti basit a bilang dagiti turista a bumisbisita iti Baguio City iti napalpalabas nga lawas. Sigon kani Mayor Benjamin Magalong at dati makita medyo umimbagan tunggal katapusan ti lawas. Ngam agtaltalin na an nabababa iti 35 hanggang 40% no ikumpara iti napalpalabas atawan. Gapu ditoy ket apektado dagiti hotels, inns ken transient houses nga umawawat iti nagbaba nga occupancy rate. Sumagmamano kadagiti establishmento ket zero booking, particular iti weekdays. Inbaga ti alkalde at tinabayag a panagbuntog ti turismo ket epekto ti agtultuloy nga krisis ken gulo sa Jay Middle East amang ingat ngato iti presyo a petrolyo. Babaan mo ti color-coded traffic system iti syudad ket maobserbaran. Wenno naobserbaran ti nakapsot ken apagbiit a nakapukaw ti red alert. Wenno nakaro nga trapiko a kanayon a mapadpadasan idi. Iti madama ket green ken orange kadawyan nga indikasyon a kontrolado ti trapiko kaputa adayo no iti normal ti volume dagiti luglugan.
Iti sabali adamag iti rehiyon agpanpanawagan ti Department of Health wenno DOH iti maysang whole of society approach wenno pangsapasap apan nakitinulong ti amin tapno mapairot iti nasapa apan nakaagas ken nasayat apan nakataripato dagiti tattao nga agsagsagaba manipud iti human immunodeficiency virus wenno HIV. Kagiddan ti panang obserbar iti International AIDS Candlelight Memorial idi Calman Domingo, Mayo at 17. Inbaga ni Darwin Babon, Regional Manager ti National AIDS ken STI Prevention and Control Program iti Cordillera at ti Pilipinas tatan ti kapartakan. At nga ayan ti panagduras ti epidemya ti HIV iti entero nga rehiyon ti Asia Pacific. Basar iti datos iti Disyembre 2025, dinmanon iti nasurok 153,000 ti kaso ti persons living with HIV ken wenno PLHIV iti pagilian. May naigpailang apo iti daytoy impormasyon iti HIV cases ditoy Cordillera na i-record ti uno basar iti datos iti Disyembre 2025 dinmanon iti nasurok 153,000 ti kaso ti persons living with HIV nga rud wenno dagiti maawagan nga PLHIV iti pagilian. 90% wenno 90 ken 4% ket lalaki ken kaadwan kadagiti baro nga infeksyon ket mairek-record kadagiti kabataan nga agtawon apo iti 15 ngana iti 24. No ditoy Cordillera naka-record na-record ti kaso nga 9,340 ken siyam. No sa dino ti syudad ti Baguio ti kaadwan na iti 761 cases. Sarsarunuan ti Benguet iti 2 kaso, ken Abra iti 9 ket 4 nga kaso. Sigon kani Babon, uray no tuloy-tuloy ti programa ti gobyerno, 50% pay laeng tinadanon ti HIV care cascade accomplishments dahil tinapalabas at tawen. Isu nga dakkel pay tinasken ang mapunuan. Itisidong ti mga light legacy, remember, act, advance, keeping the light alive, in paganat gati DOH, asaan nga umanay ti pananglagip laeng kadagiti pinmusay. Masapol nga agtignay tapno mawaswas ti diskriminasyon, ingato ti dignidad dagiti pasyente ken agkaykaysa dapat ti gobyerno, media ken komunidad para iti nasapsapa nga diagnosis ken dagos a pannakaagas. Iti sabali adamag inalukoy ti Philippine Statistics Authority Cordillera wenno PSA card dagiti lokal a gobyerno iti rehiyon nga usaran ti datos manipud iti Community-Based Monitoring System wenno CBMS iti panagplano, panagpondo ken panagbukal iti programa da. Itinaangay nga Regional Statistics Committee meeting inyunay-unay ni PSA Regional Director Villafe Alibuyog ang nagbaknang iti impormasyon ti CBMS, gaputa saksakupen na ti detalye, manipur kadagiti balbalay, ang gana iti barangay. Sigun iti Republic Act 11315, ti CBMS kat mang pangpanggap, para iti komprehensibo a datos may naig iti kinarigat, demograpiko kan kasasad ti kagimungan a produkto ti house-to-house interview, ti PSA kan dagiti LGU. Uray no adu kadagiti LGU ti inmawaten iti 2022 CBMS data, ken pinmasidong iti panagsanay ket napansin ti komite nga adu pay laeng dagiti saan anos usar iti local governance. Mangiyaramid maten ti PSA iti serye ti province-specific dissemination para iti 2024 CBMS summary results, mangrugitat nga bulan ti Mayo hanggang inton Nobyembre. Nakasimpa ti schedule at ti Benguet ket inton Mayo 21, Abra inton June 18, Apayao June 23, Ifugao September 24, Kalinga October 22, ken Mountain Province November 26, 2026. Malaksid kadagiti trainings iti panag-analisa iti datos ita nga tawen ket isagsaganaan met lang ti ahensya ti sumaruno nga round wenno rikos ti CBMS data collection inton Mayo 2027.
Para itinamdamag iti lokal, dito'y Mountain Province, kat nangipatungpal iti may saan napatag nga koordinasyon ti Department of Agriculture wenno DA, kadwa dagiti provincial coordinators kan nagduduma nga ahensya, sadyay bontok iti napalabas alawas sa Mayo 14. Panggap ti panag-uurnong akitaan ti taray dagiti proyekto itangatawan ken ilatang dagiti prioridad a plano para iti 2026 ken 2027 dito'y Montañosa. Iti kastoy, maisigurado ang mayan natop kadagit kasapulan na dagiti lokal aman nalon. Iti mensahe ni Governor Bonifacio Lacwasan Jr. babaan ni Executive Assistant Rolando Bragado na yunay-unay ti kinapatag ti panagkaykay sa dagiti ahensya akas iti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Daytoy Philippine Crop Insurance Corporation ken National Irrigation Administration. Tapno mapapardas ti serbisyo iti publiko. Naglepas ti taripnong iti may sa akari. Manipod iti kada opisina apapigsaan ti suporta kadagiti komunidad ti panagtalon ken panagkalap iti probinsya tapno maisigurado ti makaanay a supply. Ti taraon ken natibtib ker apang kabyagan. Dito'y pala ang Montañosa kat agtultuloy ti panakaipatungpal ti programa nga tuloy ang serbisyo sa barangay babaan ti gobyerno probinsyal. Kalpasan ang mangipatulod iti sa diwamanen nga natnateng kadagiti residente iti bontok iti napalabas nga lawas. Dagiti naiwaras anateng kat manipod kadagiti mannalon ti sitio Amam sadyay kadadanan iti munisipyo ti Tadjan. A personal nga intulod dagiti grupo ang nagtaod iti Kapitolyo babaan ti panangidaulo the Executive Assistant Winston Calde ken Mr. George Lumiwes. Nagbenepisyo dagiti residente manipod iti barangay ti Malikong ken Dalikan, pati dagiti adda iti Bureau of Jail Management and Penology wenno BJMP Mountain Province ken ti Santa Rita de Casia Parish. Dakkel ti panagyaman dagiti benepisyaryo iti administrasyon ti PLGU para iti libre a panaghakot ken panangidanon kadagiti produkto. Sigon kadagiti kapitan ti barbarangay ang naipatuludan iti nateng, dakkel a bawas daytoy iti gastos ken tulong kadagiti pamilya. Iti daytoy nga roda dimanon anateng nang runa tanakaro nga ro ti inflasyon ita nga panawen. Ayan, so talking about inflation, dinmanon iti sa nga 12% ti inflation rate para iti bottom 30% income households wenno dagiti pamilya nga nababati birok da ditoy Montañosa iti napalabas a bulan ti Abril. Manipod daytoy iti 3.9% iti napalabas a bulan met iti Marso. Sigun iti report, daytoy ang nakaro a panagnato kat resulta ti agtultuloy nga tensyon payla ang itinagbaetan ti Amerika ken Iran sa jay Middle East. Anang gulumot lang iti ununang bulabog iti global oil supply chains kanang pangina iti presyo ti petrolyo iti pang sangalubungan a merkado. Kangatuan nga inflation anang ilista iti 33% ket ti grupo ti housing, water, electricity, gas kana dadumapay nga fuels sa kasapulan iti balay gapu iti panagnina ti LPG. Manipod daytoy iti 7% iti Marso. Sinmaruno ti sektor ti transportasyon adimanon iti 30.6% gapu iti taas pasahe ken delivery costs. Bayat ati food ken non-alcoholic beverages ket 8.7% gapu iti panagnina dagiti kadawyan at taraon. Dagiti nasao nga figures ket pamaneknek a dagiti pamilya nga adaan iti babasit nga birok iti probinsya, timang bagbagkat iti kadagsenan nga epekto ti krisis iti enerhiya ken nangato a gastos iti panagbiag. Iti sabali adamag lokal nangiramid iti serye ti labor inspection ti Department of Labor and Employment wenno DOLE Mountain Province Field Office kadagiti munisipyo ti Bontoc ken ditoy Sagada. Tapno maisigurado ti pagtalgedan ken pag-imbagan dagiti mangmangged. Prioridad iti nasao nga inspeksyon dagiti sektor ti construction, retail, finance, taraon ken dagiti hotel wenno accommodation nga adaan iti 10 wenno nasurukpay nga empleyado. Iti panang ipangulo ni Labor Inspector David Damuyan, nakita no dagiti establishmento ket sumursurot iti General Labor Standards ken Occupational Safety and Health Standards.
May nayon pa iti usto a pasweldo, benepisyo, kanatalged a pasilidad para kadagiti trabahador. Nangipa iti dole iti teknikal at tarabay kadagiti employer tapno guyuguyen isuda a voluntaryo a sumurot kadagiti linteg pang trabaho. Amang pangpanggap a pagtalinaeden ti produktibo a relasyon iti nagbautan dagiti mangmangged ken kumpanya iti probinsya. Para iti maudi a detalye dagiti damdamag agtaltalined ang nakapsot wenno nabuntog ti panagapan dagiti botante para iti voter registration ditoy munisipyo ti Sagada. Nakasimpang aglupas tatang aldaw ti Lunes, Mayo 18, daytoy panagparehistro. Sigon kani Sagada Comelec Officer Joel Fiauag, akam ti rehistrasyon ang may sagana dagiti umili para iti sumangbay nga barangay ken Sangguniang Kabataan Elections wenno BSKE into Nobyembre 2 ti madamang tawen. May basar iti report ti opisina iti Mayo 15 at dati 20 wenno 35.37% nga individual pay laeng tinagparehistro kas baro nga butante sipud idinang rugi ti registration iti napalabas nga tawen. Nababamot lang ti bilang dagiti dadumapay a legal a transaksyon iti opisina ti Comelec. Iti madama, duduwa ti nagpa-reactivate iti status da bayat nga dati may sa akaso ti transfer with reactivation kanduwa nga transfer with correction of entries. Nakailista ti opisina pa iti 24 nga aplikasyon para kadagiti nangyakar iti panagbutos da manipud iti sabali a distrito, syudad wenno munisipalidad. Malaksip pay iti 12 nga individual para iti change name wenno correction of entries nga transaksyon. Sigun kani Fiauag daytoy abasit nga bilang ket gapu iti naisaysayang kat ga on-site registrations iti napalpalabas sakbay daytoy national and local elections iti 2022. No sa dinukot napnapan, dagiti kameng ti Comelec Sagada kadagiti barbarangay ken eskwelaan para iti rehistrasyon. Kabayatan na ipakamumot lang ti Sagada Comelec Officer ang manipod iti 50,000 50 may sa kabuklan a bilang ti botante iti 2022 elections, binmabaday tuy iti 8,000 gasot 52. Daytoy kakalpasan na maibawas tinasurok 3 gasot a bilang dagiti deactivated nga nagnagan. Wenno dagiti botante asaan nga nagbutos iti 2 ang nagsaruno nga eleksyon. Daytoy nasaw a bilang ket nakasimpapay ang maipasidong iti review iti umay a bulan ti Hunyo tapno malinisan. Inmapila ni Fiauag kadagiti residente a kwalipikado nga agbotos ngem saan pay lang ang nagparehistro a humabol kadagiti nabatbati nga oras ita nga aldaw tapno saan nga maipaidam kadakwada ti karbengan nga agbotos. Ala, iso nga isnanaay da ay kakailyan ay gaypay lang nan parehistro kasa botante. Kata umay kayo at man palista. Tay sayang nan isang ay butos yo. Para na isnan na mapasang bayta ko ay BS Kiis umali ay buwan di Nobyembre. Kat nga ro dagiti na ibingay tayo nga damdamag itang aldaw manen iti Lunes para iti midday news siya karni Simbay. Para iti damdamag Radyo Sagada. Good afternoon. Time check apo eksakto 12:30 iti aldaw.